kılıcını bırak, teslim ol Osman. Yoksa altlarının başlarını ayaklarının önüne atarım. Ardımıza kelle vermekten çekinen tek bir yiğit yoktur. Haydi Tekfur! Haydi! Osman Bey. Kalelerimize saldırdın. Hisarlarımıza adamlarını soktun. Sen Bizans'ı küçük gördün Osman. Şimdi sen kaybettin. Kimin kaybedeceğine vakit karar verecek. Bizi ne dev yaşatırsın ha? Ne dev? Demek geliyorlar. Bu beyler seni elimden kurtarmak için geldi. Onlara dua et Osman. Yoksa buradan sadece ölün çıkardı. Askerler! Lefke'nin sahibi Tekfur Zenon. Sözüme itimat edip beyime dokunmadın. Germiyanoğlu Yakup Bey, ulağınızı yollayıp siz aracı olmasaydınız Osman'ın buradan sadece ölüsü çıkar. Sakın! Sakın Tekfur! Osman Bey benim en kıymetli beylerimdendir. Ona zarar gelse sen sağ kalır mıydın? Başına geleceği hesap ettin de ondan durdun. Bizim birimize ok değse cümlemizin teni kanar Tekfur. Osman Bey, uğurlar olsun. Esaretin son buldu elhamdülillah. Aramıza hoş geldin. Az evvel Ak Güvercin kara haberi getirdi. Sultan Mesut dünyaya gözlerini kapamıştır. Allah taksiratını affeyle. Amin. Eyvallah. Var olasınız. Bizi zalimin eline koymadınız. Allah sizden razı olsun. Var olasınız. Size bir can borcum vardır. Seni hiç ardımda koyar mıyım Osman Bey? Kılıçlarınız birbirinizin kanını akıtmadan kınlarına girmeyecek. Artık başlıyoruz.
Ben gayrı Anadolu'daki bütün beylerin sultanıyım. Beylerin cümlesi ardımda olduğunu, benimle birlikte yürüyeceğini bildirdi. Şimdi sıra sendedir. Sadakatini bildiresin. Öpesin elimi Osman Bey. Bizler hak yolunda olanın ardında değil, yanında yürümek isteriz.